Jack wedyn yn trafod y bel ar ôl y ddau sosban. Robert Jones a'i ddwylo yn y diwedd ar y bel i Neil Jenkins. Digon o le ar yr ochr yma i Mike Rea a Danny Evans. Dangos i gyflymdra. Torri Rem Gomez, dal i fynd. Dal i fynd. Ni'n gweld Cais Fylnau o'r blaen ganddo fe. Ac o'r diwedd, mae'r capten wedi cael Cais. Yn arwen i wlad, fel y ni'n gweud, am pedwaredd tro ar 15 yn yrfa yn y gêm yma, record newydd dros i wlad, a Cais o'r diwedd i Ieuan. Wel, mi ddechreuodd e ar yr asgell dde, a mae'n dod miwn. A ni'n teddu i feddwl yr adeg yma, bod e ddim yn methu newid i ffordd o'r edeg mewn ffordd, mi hoffi fe, ond yn wir, mi adde mas, a miwn, a'r gêm, dwi'n meddwl am dwi'n credu yw yn erbyn yr Alban yn 88. Ie, wir. Dwi'n dweud e off i drod dde dair gwaith. A ni fynd dim amgymeriadau i bod yn hollol gywir a mynd am y pwyntiau yma. Robert Jones yn aros amdani. Ian Evans, meddwl bod yna'n gyfle falle iddo fe yma. Gomes yn galw amdani, ond mae Reis mynd o'r ffordd. A'r bedd yn cwrpo yn bert iawn i Ian Evans. I ail gais o'r gêm. I ail gais o'r hanner i wedi gwir. A falle bod un llygau gyda gwe ar y ffaith bod Nigel Walker wedi dod yn y gyfartal a'r record ceisiadau dros i blant. A dwi'n mynd i cael cais mor wyddyn ein sy'n credu yn ei holl yrfa fe. Mae'n ei sgori perlau o ceisiadau yn ei amser. Doedd hwnna'n rwydd, ond jyst dangos i gyflymdra dros y tir. Sefyll yna, a Scott Gwynala hi, yn sydyn. Robert Jones. Dim ond Mike Hall a Ian Evans sydd yma. Oedden nhw'n gitfach neis iawn gan Mike Hall. A Ian Evans hefyd yn neud yn ardderchog o dda i ddal y bel. I drydydd cais e o'r ail hanner yma. A Cymru nawr dros 90.